Hello guys, jotono sanja kaham. Happy Tring, happy Tring, happy Tring jotono. Ang bo tini khe ko Tring ani phaijak. Ani life tini no first Tring rok attend khayo ma khaya ko. Naigana tini bahai tamo. Kisa enjoy rok khainani phaijak kha. Meow, meow. Meow, meow. Meow, meow. Ustad wngya kho borok rok kwrwi kho. Khaila, khaila. क्या है? क्या? कुछ खाना है क्या? ओ, थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद खाना, तुम्हें पापा के साथ। बस, हो गया उन लोगों की गाना वाना। कौन, हाँ? कौन आने वाला है? थोड़ा सा क्या कहो, अच्छा नहीं लगा। Guys, chajakliya. Tang hinkhe, Tripura ni tamo sanai city rogo se special khai Tring rok maniya bagwi. Ani mote main city rogo kisa kaham khe khaina nangmani ta. Acha. Borok tini khaijang kisa sana jora. Saborok phainai. Chajakliya. Ani mote main Tripura ni main city rogo ba tiksa kaham khe khai kai khe chamani hai ta. State level rok khai khe chamani hai ta. Jemon Swami Vivekananda Stadium rogo khai kai khe ang khe saibo manjakya o jaga rogo khai hinwi. Taklai no first Tring rok attend khaio. Asuk di, asuk di. Ebo tamo sanai tho, yesu sanai tho, tamo. Sumon, ড্রামটা সাইড ফিল্ডে দিয়ে দিতে পারবি নি? সাইড ফিল্ডে। হ্যাঁ, ঠিক আছে, দে। কিকটা, কিকটা, কিক। না, না। ঠিক আছে, ঠিক আছে। আর এই মনিটরটির ভিতরে একটু, একটু হালকা। Set se khai tongo, set. Setting khai tongkho. Thana nang bwla se. Jaga tumi phaijakliya. Ya lo kisa khula. Kutam sana khula mela ba jaga. Gari, gari rok kom yang. Kuchang saya. Simi ta tongnai lege na khai cha tongnai rok. Tam tongnai gana ta. Nini guru mana aro paile yan. Guru mana aro paile. Brightness kom khaina jabla se mobile ba. Net pai rina gana bahai keno. So sad. Main town rok se jaga rok maya na. Training rok khaina bagwi. Permission rok rijak ya na bagwi. Ma khaijak ya na ta ani mote. Naidi guys. Special borok. चम्मच से नहीं होता भाई, हाथ से खाने का स्वाद ही कुछ और होता है। चमचा वमचा तो बस अभी का आया हुआ है। हाँ, तो चम्मच मांग के क्या फॉर्मेलिटी दिखा रहे हो आप? Tangsa nai jiba. पानी लग रखा है, हाथ से खा लो। Mami bathai je bwswk. Bwswk kai nai je morok. Tiprasa de. O mami rok bahai, o bathai baisa. Omo kaisa 30, kaini 50. Tamo tongsa? Chicken kachaputi mosdeng, chikamu, awang belep, muya chakwrwi, bolong wak songjak. Bolongni wak bo. Tamo sanai? Tohan mosdeng, desi tok bai wngko laiphang songjak. Boiler songjak. Mui masing. Mui masing mosdeng. Khokleng se nokhor ta. Oh, khokleng hinta. Komo wahan mosdeng. Aro khai? Omo wngkha khe wngko ka chicken kachaputi. Omo wngkha khe wngko ta soup. Soup, soup. Omo bwswk bahai kaisa? Omo o soup tabuk nwngwi chaglak. O hor 11ta 12ta rogo wngkha khe. Awang chakrang tongo. Awang chakrang. Bahai khe chabo khai? Ha? Abo bahai khe price rok bahai? Amo nini cha 50 ni khe 50 ni, 100 ni khe 100 ni, 100 ni wngkha khe mui bai manai sudu, 50 ni wngkha khe sudu mai mai simi ta. Abo wngya kha? Wngjak, wngjak. Abo na wngjak? Bahai, wngna na, chanani. Baka. Oh, koma hanya pidi. Sama jalan sini. Chainai, chainai di, ekdom. Ar som simi jara da. Som ya, mane kisa som bai haiching. Kisa kisa mosla rok bo tongo. O awon khe bahai kaisa? Amo 10 taka piece. Oh. Kutung kutung sernai mo just show ni bagwi tabuk tonijak ta. O khlaiya kho. Mane tabuk swkang khai toni kha, ragwi thangya ta ba. Omo chanai. Omo chanai. Omo no didi. Tamo mo da? Koita rinai? Bwswk nai? Ni, pasta rom. Char pasta? Pasta rom. Pasta, pasta. Packing khainai. Buka rong chanai da. Sai nang ni. Nga thung. Nga thung da. 10 rupees piece. Sino sino ita bwta sino liya. O 10 taka bisi price ni thang. Awan chikon chikon chi. 70. Chicken bharta. Borong, borong abon lap. Borong abon lap. Tamo tongsa khai. Chicken katakuti bharta. Chicken katakuti. Boiler. Desi chicken, desi chicken. Amo mami bathai thokamo. Chikon chikon 30 taka phuka. Ha? Mami bathai thokamo na hwnse ka. 30 taka lagese. Chikon chikon chi. Mokol pengya. Ang or mami, mami sing kabla 80 taka kg phu. Bro. Ni chungni. Tango. Kuphur. Kuphur. Oi. Mayung nang thangana mayung pho. Mayung nang thangana. Tam baba. Oh, mayung nai gana mayung. Horse ni. Guys, mayung nai di mayung. Iko mayung bwskang masa tong. This is mayung. This is my pretty horse. Not horse, this is mayung. This is less lamba horse. Guys, this is mayung. It's my language. Hey! इस हमारे लाठी मारे। एक लाठी मारेगा तो उड़ जाएगा। देखो, यहाँ पर खाना खा रही है वो। इसका खाकर देखो। पिछवाड़े में बड़ा हो जाएगा जल्दी ही। ए, आएगा तो दौड़ना पड़ेगा, देखो। आ जाओ। Hello guys, good evening सभी को। आया हूँ थोड़ा टाइम पास करने के लिए। हमारे त्रिपुरा में तो न्यू ईयर आ चुकी है, तो उसी का ही सेलिब्रेशन हो रहा है कल से। तो आज मेन सिटी पर हो रहा है। देखो, अभी छोटा सा अच्छा नहीं लगा, तो वही देखने के लिए आया हूँ लाइव पे। कभी भी ये सब प्रोग्राम अटेंड नहीं किया। देखती हूँ आज ट्रिंग कैसे मनाता है। अरे, खुल के जीने का है, अपसेट नहीं रहने का। जो होना है होगा, जो होना है हो जाएगा, बस only on enjoy. So, इसलिए एंजॉय करने के लिए आई हूँ। दिल को खुश रखने के लिए आई हूँ, खुश, खुश। मेरे उंगली किधर है? ये खुश रहने का, खुश। सैड नहीं रहने का। खाऊंगा, घूमूंगा, एंजॉय करूंगा। लाइफ में दुखी नहीं रहने का। हमारी पिठा यहाँ पर बन रही है। मुझे तो थोड़ा शुगर वाला ही, क्या कहूँ, मिठाई खाना पसंद है, इसलिए मिठाई खाना है, मिठाई, क्या कहूँ? हाँ, मिठाई खाना ही लिया हूँ। अभी खा लो ना, दो के लिए घर में। ये खाने में कितना टाइम लगेगा? 30 सेकंड से भी कम लगेगा आपको, 30 सेकंड। और घर जाते जाते ठंडा भी हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा, गर्मा गर्म ही अच्छा लगता है। Sini, sini awang khengya khode. Sini awang. Mami ni ta na? Packing da khainai. Nang, nang, aro salai de. और क्या देना है आपको? आ जाओ पापा। Yang de. हमारी awang ready है। चल, चल, चल। मुझे नहीं बैठना, यही खाऊंगा मैं तो। खाओ, पापा खाओ। खाओ ना पापा, खाओ, खाओ। पापा, खाओ। ये ला। बैठ कर खाओ। बैठो, बैठो। ये पके नहीं है। देखो, अच्छी तरह से पका नहीं है। कुछ नहीं होगा, खा लेती हूँ। Ama kwtwi siri khana, noro kwtwi sara na. Mane bui kwtwi, oh, oh, kwtwi bo rio, mane som bo rio. Mix ta. Onek jon tongo kwtwi chaya, onek jon tongo. Oh, oh. Namkin chaya, mix ta. Besibak omo hai khe songo morokno, chini riya. Mamel norom no. Pa mamel jena ka. Mare sa masa. Maram kosam, maram kosam si, bahai kisa. Hai, hai, ang try si. खाओ ना। हाँ? वहाँ पर जो खड़ा है। अच्छी तरह से लेडी, एक सेक्सी लेडी खड़े है ना, इसलिए। শোন, বাঁ দিকের পিয়ানোটা একটু মনিটরে মারবো। না, তুলো, না, তুলো না। Omo hai mino khwlaro. Eba rumal, rumal. Kari, kari. Ya. Hwnkhe tong sao, o jumar. Yang jontro nai. Ay, yang kadi le. Se, be me kre gu. Ene. क्या हुआ? वो खा लो। बैठो जाओ। क्या है? क्या बोलो? আচ্ছা। So guys, rakti hu. Narikha, hambai jotono.